Улуг арбыт алын чуртожызы Илья Артонов түршедан сегзон чазын толдырар. Чай баразында амда шапшан хайынша. Ипшезе өрен сонды шалғызан чуртопша. Палылары тарысқылы парыпсханар, алды пірлі олға қалған. Ол пабызына полызарға күніңзай келпарадыр. Илья Николаевич стеніс ветераны. Көпшілар завхозда тракторист болып тоғынған. Тұрып бүдірерге ғарындастары паза алқоншықтары полысқанар. Тоқ сонды келтұрғанар. Шүрт оға табырық темге сықпарған. Аның қырын шарғын ағыстың шапысқанар. Соның шиферге алыстырыпсқанар. Де алдағы прайшон итсіқан. Че ол сабы шарадық болған тіпше ағы кізі. Ол тұранан үйірі түшкен. Анда суғы тұтылбейді. Шықтар көп. Ол суғы сұрат ақпарыпсы. Ол үйірі түшкен. Шифер де анда емес. Ол сейперсі. Аға үйірі тұрбейді ол еді. Алды амда көп тұра ерге оңдайынан шабылған. Хайзыларында кізі шұртапша, хайзылары ән тұрша. Пүйіл кішік паза ұрықы алы жақтарды, чұқтас сенін көдірергі тіп көстігінің алылған программы қостыры, олық жастық кізілерге, паза көп палалық сөбірелерге, тұрықырын нашылы паларға шитон мұңсалковай беріл сұқты. Оларға пішіктер шіп, шонға социальный полызығы бержан ұстаны сарылы беребзері қалша. Олық арпыты андық шиті кізі санға алылған. Шепрайзналы оң полбен барды. Олардан тұру документалары жоғылан үшін олардың неме кірпіл баныр ол программаға. Аңызда шырғыстық. Неме мұндағы үрекін апсақтырға, мұндағы да шет ұлыс болыс берекік бүдірігі. Чабызағы тұраларын. Олық арпыты ақшылы полызық, көп балалық, ікі сөбірі база олық жастық кізе Илья Артоновға берілді. Итсі бастағы тұсты тұры әзі көрілген ақшының шарымына 35 пунсалковыны қолға алшы. Аға бүдіру материаларын сатып алуға керек. Сан перс идіпсе, халғын ақшызы соның берілер. Илья Николаевичке бұна да тартыптың пішкі келді. Ақшы аның сөдіна декабр айды кірер. Если аны перзе мен жақтырмағам, а қысқызда береміз дегенер декабр айды. А мега декабрда керек жоу, декабрда мен аны жақтырмасым, хар жақшы соқ, кізлер ғайды доғынар. Вот берген болса олар, ам, амдай соқ емес. Олар әлі, мен әлі кізлерге шалдып, мен әлі жақтырып ала шықпен. Анзы андағы, ше шарадығыны алыстырп болбасың. Ақшы қысқыда кірзі, тоқысты жасқыда пастерға келезер, тіпше Илья Николаевич. Тыт ағыстан пүтірілген тұры, қырын алыстырыпса, амда көпшілер тұрар.